чухор доагӀаш вай. Тахан вай мехка кулгалхочун цӀерах совгӀат да цу холаман коллектива «Газель» яхача кердача машине доагӀаш дӀадалар правительства викалаша. Казачьи хора доакъашхоша доккха цӀай хилар тахан. Республика президента цӀерах ГӀажарий-Юртара культура цӀен болхлой болх даькъала бувцаш, «Газель» яха машен совгӀата елар республика правительства председателя заместитель Костоев Казбек. Тахан вай президенто Зязиков Мурад Магомедовича хьатӀадилла ер гӀулакх, укх вай казачьи хора ер машен йоалаеш даьхкад тхо. Дукха яцар президенто ахча ер лургья аьнна дош денна. Тахан из дош кхоачашденна, ер мо хоза машен ахча хьайоалаяьй. Тахан вай паччахьалкхе баха бахаш, вайца хало атто екъа-екъаш, вай дог гӀоздоаккхаш, шоай ашарашца, шоай гӀулакхашца бахаш нах ба ераш, вайна безаш нах ба ераш, вай лорабе безаш нах ба ераш. Цудухьа ер декхар президенто хьатӀадилладар, ер декхар кхоачашде тхо Ӏодаьхкад. Ераш ахар хьадувцачох цу гӀулакха раьза ба. Массанахьа вай юрташка а, городашка а, кхыча республикашка дӀа-хьа баха а тахан вай республика дӀайовзийта а дика накъаяргья аьнна хет тхона ер машен, ер гӀулакх. Тахан дукха культурно-массови мероприятеш дӀакхухь вай мехка кхоллама ансамблаш, коллективаш дакъа лоацаш. Царна юкъе ба казачьи хора кхоллам. Цар иллеш вай мехка бахархошта дезаданна довзаш да дукха ха денз. Ала деза, тайп-тайпара къамах бола нах цу коллективе чубоагӀаргья. ХӀаьта уж цхьа дезал санна тӀера болаш, шоай моттиг дӀа а лаьца, доккха дакъа юкъехьош ба республика культура дегӀайоалийча. Дийца болх ца могаш, раьза бар хора кулгалхой, доакъашхой шоашта республика кулгалхочо яьча теркох, деннача совгӀатах. Тхона низ лургьяц хӀанз яллалца тхоашка халонаш яхаш, белгалдора цар. Честное слово, даже, как говорится, и сердце нормально, ну, всё как. Долгожданное дождались мы своё. А была необходима вам автомашина? А как же была необходима? Ну, поехать, уже проблемы у нас были на машину. Вот, ехать в Назрань, нанимаем, машину нанимали, туда-сюда ездили. А сейчас будет, как говорится, нанимать мы не будем, всё. Да. Какие трудности возникали без автомашины? Ой, да, всякие трудности возникали. У нас какой-либо концерт или какой-то выезд, у нас вечные проблемы. Нам не на чем было ехать. Мы обращались к главе, мы туда, сюда. И сами нанимали машину. У нас вечные были проблемы вечные. Теперь, слава богу, теперь большое спасибо Мураду Магомедовичу за то, что он нам выделил такой транспорт. Теперь, я думаю, большая половина трудностей у нас исчезнет. Доккха совгӀат да ер тхона, не только хӀанз тхона казачьи хора ялар, юрта, школашка хӀамилг даха везаш хилча, администраце цхьаккха транспорт йоацаш дисадар тхо. Цу дошка хӀанз тха ер, тха е аьнна казачьи хора мара ер яц аьнна, из ца де, школашта бераш дӀадига, хьадига, дукха мероприятеш ма хулий, Дом культуры болх мел бераш, еррига мероприятеш мел яр, школера хьакхувла дезаш, бераш дӀадига дезаш, цига чу чӀоагӀа накъаяргья тхона ер. Цу дошка ер тхона доацаш, еррига юрта совгӀат да ер. Доккха баркал ала ловр сона президента. ГӀажарий-Юртара казачьи хора доакъашхой балхацарча совбаьннар гуш дар. Ер шу чакхдаллалца акхар оттаяь графике республике санна, цун доазол арахьа дакъа лаца баха безача мероприяте. ХӀаьта хӀанз шоай доалахьа транспорт акхарга хилара дукха аттагӀа хургда царна дӀа-хьа баха.